Mi did waan tell yuh seh mi love yuh and things, yuh know. What? Giggity, giggity, giggity. How much yuh love mi? Five times. How much? Hmm? How much was that 10? 10. How much was that 10 yuh love mi? 10. 10? Excellent. Damn, son, where'd you find this? A weh di jungo dungo bongo dunga a gwaan? Blaze Don, I'm a lock di place, yuh know. I give di best comedy. Almighty push. Wah gwaan, people, it's your boy Blaze Don, and yuh know seh mi deh wid a epic prank. Mi a go tell mi best friend seh mi love her. Yuh know di thing go. I like where this is going. Giggity, giggity, giggity. Watch out now. Mi want to know thing. Drop a like, share, comment, and subscribe and click di bell fi more epic video. So unu deh pon, unu forward. Yuh see mi deh a call yuh back yesterday. Mi? Mm-hmm. No, sir. Oh. Huh? Mi nuh sure. Mi suppose I did see it. Mi nuh really quite remember. But yuh want mi call yuh back bout four times, isn't it? Four times? Yeah. Eh? So much time? I'm just... I nuh really nothing too, yuh see mi? Serious. I nuh really nothing too serious, yuh see mi? But if yuh call mi four times, that means yuh have something serious. Because if somebody call more than one time, a haffi something serious. So tell mi a wah? No, no, mi did see bout two missed call and then mi seh, alright, mi a just call back. But mi did a continuously call, but yuh see through Wi-Fi so, yuh see mi? Okay. Mm-hmm. Never really that pree seh so much time yuh did a call mi too. Yeah, but mi hear seh one a mi friend dead. Yeah. See, just kinda feel down yesterday, so. But watch yuh know. Mi did a seh fi tell yuh still now. Yes, wah yuh tell mi? Eh. Coulda wah that now? Something from a long time, man, yuh see mi? But face to face, yuh waan tell mi or pon di phone? Mi did fraid, man, yuh see mi, so that's why mi did a call yuh. Call. Tell mi, 'cause mi woulda really waan hear. If yuh did call mi so much time yesterday, a haffi something, so tell mi, see mi yuh know, face to face, tell mi. I just, I not even look, I not really too serious, yuh see mi? I just, one simple thing. Mi did waan text yuh, but mi a seh, bwoy, probably yuh gone every day, man. So mi just left it, yuh see mi? Okay. But yuh coulda text mi and tell mi. Alright, tell mi then. Mi know seh mi inna yuh friend zone and thing deh, but mi did waan tell yuh seh mi love yuh and thing, yuh see mi? What? Giggity, giggity, giggity. Like, seriously? Mm-hmm. Wow. Mm-hmm. Long time no hear that. Long time no hear the word dem love. So, auntie? Because a long time mi nuh hear somebody tell mi seh dem love mi. For this long while now. Yuh serious? Real thing. A joke yuh a mek, man. I don't believe. No, man, a real thing, man. Yuh see about five times. How much yuh love mi? Five times. How much? Hmm? How much was that 10? 10. How much was that 10 yuh love mi? 10. 10? Yeah. Just so? So wah yuh really love bout mi now, as a, 'cause mi a yuh friend. Wah yuh really like about mi? Everything. Wah yuh see pon mi weh yuh da Everything. Everything. Mm-hmm. Yes, sir. How mi loud and yuh really love loud woman? Miserable woman. That a nuh a problem still now, 'cause every woman miserable still now. Some a dem still. Not really every one a dem. Yuh see mi? But yuh know mi love wine up, wine up and all these things pon man, yuh know. Yuh nah go love that. Then no, that's why mi love yuh. Oh, to mi nuh wine up pon man, yuh love mi. Mm-hmm. Yuh know, yuh go too jealous, man, son. No, no, no. I can't be a, yeah. Mi nah seh, yo, a girl nuh fi have one man as a friend, yuh know, yuh see mi? 'Cause that woulda look weird. Yuh see mi? And every man love dem woman have man friend. No, no, man, dem deh a jealous type, bro. Ah, dem pretty different. Ah, mi a know, if mi a deh wid a man, him haffi know how mi stay when deh wid mi. 'Cause a so mi roll. Yuh done know. Him haffi know how mi stay, 'cause mi love fun and all these things. Mi love run mi joke wid man and these things. What kind of fun? Like dance and 'Cause mi know seh yuh is a person weh love party pee already. Yeah, yuh love run sexual joke and dem. Yeah, mi love tell man seh dem nah no use and all this, and so mi see. So yuh haffi get fi know mi. So when friend a go tell mi seh dem love mi now, mi friend, and mi friend and yuh love mi. No, sir. So yuh nah diss mi pon di road? No, mi nah diss yuh pon di road if mi inna relationship, but mi and yuh a friend. If a something bad, if mi go deh and mi nuh do it good, yuh nah diss mi? Mi nah diss yuh, but mi go tell yuh straight. But yuh fi do better. But a diss. And if yuh a prove, mi go seh don't prove. But a diss yuh, nah diss mi, diss. No, nuh diss yuh, no. If mi go pon di road now and do it, yuh a diss mi, a diss yuh. But mi a tell yuh di truth. But yuh coulda just tell if mi and yuh catch up, if mi and yuh catch up on this name, mi wi do it soon. But yuh coulda just tell one lie seh, oh, yuh gwaan good, man. No, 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 no. Nah do dat. Mi nah tell no lie. Mi nah tell no lie. When yuh nuh do it good, yuh just nuh do it good. Mi nuh go tell lie fa. See yuh hot, see yuh number one. No muss. When yuh a zero, it a work. Come on, see yuh nuh haffi go a style dat, yuh know. A nuh, no, no style. Yuh better di person tell yuh di truth. Mi and yuh a friend. Mi a tell yuh di truth, 'cause mi and yuh a friend. Mi a be honest to yuh. Mi and yuh a friend, mi and yuh a friend. Mi nah go tell no lie. So dat mean seh yuh nuh love mi bad? Yuh nuh love mi bad? 'Cause yuh a style mi so? No, mi nah style, mi a think bout, mi never, yuh surprise mi. 'Cause a long time somebody nuh tell mi seh dem love mi. Especially one friend, yuh know. Yuh have a friend and yuh never, yuh just go link mi and a tell mi dat, and mi, mi friend. So yuh just Mi haffi think bout it, trust mi. So yuh look weird? If mi friend love mi like dat, 10 out of 10. Not even 8, nor 7. Well, for you, I would give you 8. Mi love you. Out of 10, mi give you. 8? Oh God. So weh di rest a di 2 deh? Don't worry yourself. Yuh haffi go and work in yourself until we reach. As in, work in myself when Yeah, like when yuh seh yuh love mi. Remember seh yuh love mi, yuh a go, mi a go deh now. What yuh mean, sexual? Oh, sexual, yes, sexual. Yes, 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 my friend. Yes, my friend. Yeah. But not you, yo, it's not, yo, mi not even did really say it though, but yuh know di thing seh like, mi did haffi prank yuh bout it, yuh know, 'cause mi know seh. What yuh do? Yuh see mi? It's a prank. A prank yuh a prank mi? Oh, yuh nuh easy, yuh know. Mi friend a prank mi. Yuh love mi, friend? Of course mi love yuh. 8 out of 10. So yuh love mi fi real? But it's a prank, yuh know. But a dat's why mi do it. Oh, so yuh prank mi find out if mi love yuh as a friend. A nothing wrong, yuh can still go inna bed, see. Alright. Alright. I mean, alright. So yuh cool? Yeah, yuh cool. What the fuck? Gyal a seh she nuh nyam bulla wid cheese. Bring out mi flow, credit put on di plan. Net a run slow, so mi call up a Flow. Gyal a seh mi cheat, 'cause mi reply slow. Gyal a seh she want install Netflix, so mi tell her go buy a chicken and chips. Run down a Miss Maggie go get di key. Tell her seh